6 million ways to die. Choose one. Alan, you know how we May mga tao nga diri mo matiyawan, pag sira na magtiaw harus ka na pamanyakan. May mga tao nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada magsakit kumanyakan. May mga tao nga diri mo matiyawan, pag sira na magtiaw harus ka na pamanyakan. May mga tao nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada magsakit kumanyakan. Abla danay haros diri na maupay, diri taw nga diri angay bagang karasa mong ipatay. Labi na ako nadakitasan naton trip nga tagay diri kud maiiwasan nya kita magbaaw. Uray labi na kun may the chicks kita nga nakakatambay padatihay pagpapuhay ngan adaan papilibay. Batasan tanga tawo makurigod nga madakop baga ibaan na kun sang kanya upot ko kakulok. Dati ka magpaawod tungod paagi sang tiaw, pag abot sang tamayag ikaw gud permi ang labaw. Pero kun ikaw ang tiawan kalaksi mo nga malangot, sigilaan imo musdot nga may halo nga dumot. Kung diri ka matiawan alayon ayaw na pagtiaw, kay waray iba nga lugi. Kung diri ikaw sanggay tanggalan sa duganan aton pagtumot, kay ablaman la itong sanglit ayaw na kalangot. May mga tao nga diri mo matiyawan, pag sira na magtiaw harus ka na pamanyakan. May mga tao nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada magsakit kumanyakan. May mga tao nga diri mo matiyawan, pag sira na magtiaw harus ka na pamanyakan. May mga tao nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada magsakit kumanyakan. May mga tao talaga nga makusog gumablangan, masakit kun manyakan pag sira tumirada. Pariyusan na kun barkada nga si pulano ngan pulana waragut siraya kanya diri mo ikakasina. Pero pag sira na nga ni an imugin ablahan, intawon digad na paablaan mga kakulira. Maupay lakay kung sira umabla matawa-tawa, pero pag sira na nga ni ablahan nalalangot na. Man may tawo man liwat nga kay kun magtiaw iba mga tiaw nga magsakit nga imo gudi ka kasi nasugad san. Lata kung kasuntokon yan taplungon yan may beses naman sana pag tumuwad ka pinggiron sugad sana kun magtiaw an akon mga kasangkayan. Nalalangot gadura ora karasa panapalan, tapos pag ako na nga ni an sa ira na bulos nasudok dayon ang dugongan kadali nga malangot. May mga tao nga diri mo matiyawan, pag sira na magtiaw harus ka na pamanyakan. May mga tao nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada magsakit kumanyakan. May mga tao nga diri mo matiyawan, pag sira na magtiaw harus ka na pamanyakan. May mga tao nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada magsakit kumanyakan. Batasan naton nga waray dibaan magsinumlugay, kun magtaragpo na bisan diin mag-iinablahay. Bisan ka pa ada iton sa tricycle nakasakay, usa iton nga pamaagi di lang maggilabyaway. Nga bisan dani lang magkita di nahingangan limot, di ba kaupay karisyo nga warayan pagtumot. Diri pariyusan iba di ba kaglaksi malangot, kung sinon makusog umabla maunti na palabot. Kag iras bagaan punggod kun makaulog-ulog, nga nihimuan ka istorya sa iba binulog-bulog ba daw masyado. Baga iton waray nagpadako kun mamuyayaw ba ababa nagtatabo-tabo. Ako sa imo respeto basi di manilikado, kay amo iton epekto kun may ada apektado. Physical, emotional kay kun nakakabantag tawo, ayaw buhata kun na di ka buhatong yap sa imo mauna-una. May mga tao nga diri mo matiyawan, pag sira na magtiaw harus ka na pamanyakan. May mga tao nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada magsakit kumanyakan. May mga tao nga diri mo matiyawan, pag sira na magtiaw harus ka na pamanyakan. May mga tao nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada magsakit kumanyakan. May mga tao liwat karasa na maumpagan, kung diri mo gud manlaan kalugaringon mapugnan. May mga tao nga kinahanglan mo na malikayan, kay ang dalagan san utok diri mo man mabasahan. May mga tao ang pagkatawo diri matikuhan, ang iba diri pansinon kay bagan kaalangan. May mga tao sabot mo maglain man daw kuno, pag-upod mo nang ani mag-upay manan ka ulo. May iba gudla na bisan guti nga sala padadako onira na bagan perpekto na sira. Kaurugan nga tabo piling dati na sira, huhuguton ka pa ubos kay tungod san ka ira. Usa pa mapapausa ka iba ka sa ira, ikaw ba may diferensya o sira na papreha? Makuha mo untaan karuyag signon ko siniyan sirado nga huna-huna tistingin na aprehe. May mga tao nga diri mo matiyawan, pag sira na magtiaw harus ka na pamanyakan. May mga tao nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada magsakit kumanyakan. May mga tao nga diri mo matiyawan, pag sira na magtiaw harus ka na pamanyakan. May mga tao nga diri mo mahablahan, pag sira na tumirada magsakit kumanyakan. May mga tao nga may dabatas nga
pagkabungalos maulog-ulog pabusan mo malalangon ka tapos kun makapantit wagas karasa taplungon sapatos kagchuchugi pa naman sa tsura bagaban usuos mga repapips mamatikang sa kunigi isurya may daak sa kay kubatrip ng babasag na botilya kay maburit-burit man iningan mauna-una sa gimbulsan ko nagbismo na diri na nakilala o di ba may da mga sugat siton nga pagkatao sanglit paghinay ng paglikay nga di manilikado kun nadiri ka nga ablahan ayaw pag pinangabla kun nadiri ka nga tiawan ayaw akti kang tikangi ha nagkurisan mga tao nga utok bulinaw sa mga hinambugay nga pistoryahe permilalabaw may padeya sobra na ito nga imo pagparayo kasabot mo astig ka o sige na ediwaw May mga tao nga diri mo matiyawan Pag sira na magtiaw harus ka na pamanyakan May mga tao nga diri mo mahablahan Pag sira na tumirada magsakit kumanyakan May mga tao nga diri mo matiyawan Pag sira na magtiaw harus ka na pamanyakan May mga tao nga diri mo mahablahan Pag sira na tumirada magsakit kumanyakan Oy!